менің балам, мына бұл сынып, бірінші сыныпқа істейім, қырым татар тілінде оқытқан сыныпқа бермейді. Яда, мен балам берем рус тілі сыныпқа, ама істейім, менің балам қырым татар тіліні фен олара, огренс. О, екі түрлі аризалар бар. Біз тевсі етеміз, қолмен язымыз. Чөнке мектеп мұдырлері оле бір ұсыл чықардылар. Күн әвел язалар, азышын бастыралар, ана бабаларыны дар каталар, имза қойы біле, базылар бақмайда имза қойы. Ауэлі ана бабаларда бар. Базам на боле теше бузчана бабалар ачуланып, өзлер группа-группа олып, бізге келелер тасыл назырыгын ана қырымтатар, ана тілінде туған идареке баралар. Еркес на бой эвел насылыды энтузиазм. Шынды дем на боле теше буз саасында бұйыш алып барыла. Демек, эпсы олып, қызмет етсе иншалла, мына бұл милли сыныпларымыздың дайысы, милли мектептерде, бұл екі тілді мектептерде, бұлтырғысы кебі, мына бұл 600-ден 600-ге яқынлашты. Ама бұл аз.